Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бекузин. Бур ӵукнаен. Удмуртиын сюресъёсты тупатъяны ватсаса 300 миллион манет коньдон висъямын. Уксё мыноз уйпал ёросъёсын сюресъёсты выльдонлы. Кылсярысь, Балезиноысь Сергиное, Эграысь Глазове но эшшо кӧня ке трассаосты лэсьтыны чакламын. Со сяна, Ижкарын сюресъёсты но выльдонлы 175 миллион манет коньдон висъян сярысь пуктэт кутэмын. Туэ гужем шоркарын сюресъёс шӧдскымон умойгес луизы, но тупатъяно интыосыз трос на. Кылсярысь, выльдэмез кулэ каре Воткинск шоссе. Со паськыт, лэсьтӥськонлы трос уксё кулэ. Висъям коньдон мыноз та урамлэн 9 Января ульчаысен Хохряки гуртэ кожон люкетаз асфальт вӧлдонлы. Туэ но нырысетӥ классэ мынӥсь 18500 пиналъёс понна циркын дунтэк адӟытонъёс радъяськозы. Цирк нылпи куараосын тырмемын луоз 3-тӥ куарусёнысен 8-тӥ куарусёнозь. Тодады вайытом, нырысетӥ классэ мынӥсь покчиос понна цирк адӟытонъёс сям-йылоллы пӧрмизы ни. Со пиналъёслы элькунмылэсь кузьым. Туэ циркысь артистъёс 12-тӥ арзэ ни парта сьӧры нырысьсэ пуксемъёс азьын шудозы. Гимнастъёс, клоунъёс, пӧртэм пумо пӧйшуръёс — ваньмыз со пиналъёслэн тодэ ваёнъёсазы пыраклы кылё. Котьку сямен, цирке лыктэм нылпиосты кынтэм йӧлэн, синпель кузьымъёсын шумпотто. Якшур-Бӧдья ёросын борщевикен нюръясько. Сутӥсь будосэз кураны ульчаосы потӥз 60 пала адями. Арлыдоосты но егитъёсты, гуртын ужасьёсты но администрациысь ӧнерчиосты. Борщевиклэн туж ӝог алямез вань калыкез сюлмаськытэ. Утялтскон ужъёсы пыриським ми но, «Мынам Удмуртие» телеканалын ужасьёс. Ужаны потон азьын одно ик кышкыттэмлыкъя инструктаж радъяське. Борщевик шудон ӧвӧл. Гурт возёсъёслэсь бусыоссэс арам карем но гуртъёслэсь чеберлыксэс саптам сяна, та будос вӧсь но каре. Мӧйы муртъёс, может быть, номыр соин уз кар, уз луэ, потому что соос тодо, валало, что сое кутылыны нельзя шуыса. А вот пиналъёс могут кутыны, и солэн сяська шыкус выделяться кариське жидкость, жидкостез, кудӥз ку вылэ шедьтыса, вылтыре шедьтыса, шунды пиштэ и пульяське. Ожог, ожог луэ. И туж кема со бурмын выре. Кышкыт будосэн нюръяськыны Якшур-Бӧдья черкогуртысь гинэ 60 пала адями потӥз. Со сяна, та выллем ик акция тросаз муниципал возёсъёсын радъяське. Борщевикен ожмаськон тӥрлык, кусо но лопатаос. Улон возьматӥз ни, гербицид борщевикез уг вормы, соослэсь выжыоссэ гырыса но со уг куасьмы, уг быры. Соин ик туннэ нуналлы борщевикен нюръяськон амал одӥг. Ёросын мукетъёсыныз ӵошатыса, борщевик сокем ик алямын ӧвӧл, но соин нюръяськыны али ик кутсконо. Хими суретъёс но будосэз уг быдто ке, со ни зэмос кышкытлык вае. Та ужрад нырысетӥез луэ, кичӧлтӥсь. Но вуоно дыре та выллем утялтскон ужъёсты араз кӧня ке пол ортчытъяно луоз. Гербицидъёсын кӧня эскерилэмын, тӥни та некыӵе но марым уг басьты. Уг вормы, кызьы шуод, ни гербициды сплошного действия но. И, ну, эскером тӥни тазьы. Шуом чан, главное, солы сяськаен ӧвӧл сётоно, и кидыс медам уськыты. Дальше медам распространяться кариськыса. Вот соин, наверное. Кык пол но, куинь пол но потано луоз, наверное. Якшур-Бӧдьяос борщевикез быдтон борды басьтӥськыны мукет ёросъёсты но куро. Солэн кидысэз тэлъя федерал сюрес кузя ветлӥсь автомобильёслэн питранъёсазы лякиськыса но вуыны быгатэ. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Маку операция улсын Удмуртиын 8 килограмм пала наркотикъёс таламын ни. Тодады вайытом, ужрад кутскиз кылем толэзь пумын. Кат тӥясьёс ӝегатэмын Ижкарын, Дэри ёросын но Глазкарын. Наркотикъёсын нюръяськонъя управлениысь ӧнерчиос калыклы тодаз вайыто: кӧня ке мак сяська будэтэм понна но кыл кутон чакламын ни. Та ласянь катрадлыкез тӥясьёс сярысь ивортоно таӵе телефон номеръёсъя: 44 77 33 но 44 77 55. Элькунысь гуртъёстӥ арт-экспедиция вамышъя. Проектэз «Шунды» огазеяськонысь егитъёс малпазы. Ӵектос пичи городъёслэн но гуртъёслэн лулчеберетъя мозаиказы вожвылъяськонын грант утӥз. Али егитъёс ёросъёсы потало, котькуд гуртын кык нунал ӵоже ужало, пӧртэм мастер-классъёс радъяло, туала удмуртлыкен тодмато. «Шундыосын» ӵош арт-экспедицие потаз Надежда Николаева но. Ӟечбуресь, мынам нимы Богдан, мон аспирант, фольклор бичасько, гуртъёстӥ ветлӥсько. Гужем ӵоже ини Богдан Анфиногенов диктофонэныз уг люкиськы. Гуртъёсы потаса, пересьёсын пумиськыса, вераськыса, фольклор бича. Улӥ Пӧсьтол гуртысь «Капчи мылкыд» ансамбльысь кырӟасьёс туннэ сое сюан гурен тодматӥзы. Богдан та гуръёсты шумпотыса кылзӥське. Угось котькуд ёросын соос аспӧртэмлыко. Но одӥг кадь чебересь, ненегесь. В основном ми бичаськом сюан гуръёсты, солдат пи келян гуръёсты и туж, милемлы туж тунсыко луиз именно сыӵе ишанъёс сярысь, кышкыт историос, выжыкылъёс сярысь, нюлэсмурт сярысь бичаськом сказкаосты. Стрит-арт, ульча искусство бере, соин сое урамез суреданы кулэ ваньзэ. Сыӵе, вот. Ну, пиослы туж кельше, шумпотыса тӥни ветло. Нош таиз ини воксё мукет, туала искусство, стрит-арт. Соин тросэз гуртысь пияшъёс «Арт-экспедиция» проект улсын нырысьсэ тодматскизы. Трафарет но краска баллончикен чебер суредъёс пӧрмытонэз адӟыса, синъёссы ик ӝуало, шуэ Гриша Григорьев. Со пияшъёсын ӵош гуртазы стрит-арт амалэн удмурт писательёсты, тодмо адямиосты суреда. Ну, пиос мед тодозы асьмелэсь удмурт тодмо адямиосты нырысь ик. То есть со кыӵе ке но медаз лу книгаосын гинэ, а со мед луоз, улонын пыӵам мед луоз кытын ке. Удмурт эктонъёсъя мастер-классъёс, киужен вырыны дышетскон, суредаськон. Егитъёслэн арт-экспедицизы Иваново-Самарск гуртэз зэмзэ но бугыртӥз. Котькудӥз аслыз кельшымон уж шедьтыны быгатӥз. Юлия Дедюхина аслыз театр удысъя мастер-классъёсты быръиз. Дышетӥсьёсыз синмаськымонэсь: егит артистъёс Константин Никитин но Надежда Наговицына. Мон пыри это мастер-классэ театральныяз. Потому что, как мынам шуо, что талантэ вань, и соин мон пе пыри отчы, и мон пыри мон отчы. Туж интересно отын вылэм тоже. Тӥни пуконъёслэсь, маръёслэсь лэсьтӥськом. Мар но. Дышето, кызьы мар сцена вылын астэ возьыны. Улӥ Пӧсьтол гуртын арт-экспедиция кык нунал ӵоже ужаз. Городысь егитъёс гуртоосты туала удмуртлыкен тодматӥзы, удмурт кино возьматӥзы, собере ваньзы ӵош бадӟым концерт дасязы. Милям огазеяськонмылэн дыр валтӥсь целез татын гуртысь улонэз кызьы ке но бугыртыны, возьматыны, соослы кызьы луэ удмуртлыкез туала, шуом, амалъёсын азинтыны. Кылсярысь, тани Кабачи гуртын но ми кошкем бере кык удмурт блок, выль кык удмурт блок потӥз. Егитъёслэн сюрессы Кез ёросысь Александрово гуртысен кутскиз. Туннэлы соос Эгра, Якбодья, Пурга ёросъёсы вуылӥзы ини. Азьланяз Алнаш ёросысь егитъёсын пумиськон. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.